Dir Dammen an Dir Hären, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech hunn déi traureg Flicht, Iech den Doud vun eisem fréiere Kolleeg, dem Här Jean-Pierre Koepp matzedeelen, deen dëse Summer am Alter vu 76 Joer verstuerwen ass. Scho mat 15 Joer huet hie sengem kranke Papp säin Haff missen iwwerhuelen an huet sech lues a lues als Händler am Norden en Numm gemaach. Duerch säi joviaalt Wiesen hat de Këppe Jemp e liichten Ëmgang mat de Leit a war esou bei senge Matmënsche beléift. Fir säi spéidere Beruff als Wiert hat hien domadden e gudden Drot zu senge Clienten a war uechter d'ganz Land bekannt. Dëst huet him erméiglecht, als Grënnungsmember vum Aktiounscomité 5 Sechstel, der spéiderer adr, dann och direkt 1989 an d'Chamber gewielt ze ginn, wou hien 20 Joer laang Deputéierte bliwwen ass. Säin Haaptuleies, fir dat hie sech staark gemaach huet, war d'Sozial an d'Rentegerechtegkeet souwéi de Mëttelstand. Hien huet awer och an deene Joren hei um Krautmaart e Bäitrag um Gebitt vum Sport an deene sportlechen Infrastrukture geleescht. Et wier awer onméiglech, e Portrait vum Këppe Jemp ze maachen, ouni säin Asaz ervirzesträiche fir déi Leit an eiser Gesellschaft, deenen et manner gutt geet. De beléifte, volleksnoe Politiker huet sech mat Läif a Séil fir déi manner bemëttelt Leit a fir d'Éislek am Allgemengen agesat. De Köppe Jemp huet sech 2009, no der leschter Legislaturperiod, aus Gesondheetsgrënn aus der Politik zeréckgezunn. De gutt gelauntene Politiker wäert eis och an dësem Haus feelen an ech behalen hien als wäertvolle Gespréichspartner a léiwe Mënsch an Erënnerung. Der Famill vum Verstuerwene wëll ech am Numm vun der Chamber mäin déift Matgefill ausdrécken. Looss mer opstoen, fir am Stëllen un dee Verstuerwenen ze denken. Soen Iech Merci.